Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Ang Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Sa pamibi na kredo apostoliko o ang nagtutubod, yaon ang sumada kang tinutubod kang katolikong Kristiyano. Ini inaapod na 12 artikulo ning pagtubod. Nagpupuon kita sa pagtubod sa Diyos, ang sarong Diyos sa tulong Diyos no na persona na inaapod niya to Santissima Trinidad. Ini ang enot na inaapod na dogma ning pagtubod o halangkaw na katukdoan na ipinapahayag kang sa tung simbahan na katungdan niyatong tubodon asin panindogan. Ang enot na persona, iyo ang Diyos Ama. Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ipinamidbid ni Jesus sa to ang Diyos Ama. Kan siya naguhurasa sa tatamnan kang Getsemani, inapod niya ang Diyos na Aba. Ang Aba, iyo ang gamit na tataramon sa lugar ni Jesus sa pag-apod sa saindang Ama sa dugo. Kung sa tuyang ngunyan, kabaing sa pag-apod niya to ang satong Ama na Papa, Apa, Tatay, Itay, minsan Daddy o Dad. Sa tataramon na Aba, ipinapamate sa to ni Jesus ang personal niyang relasyon sa Diyos. Diyos na mamumoton asin mahiherakon na nagbamangno sa to. Kaya nga ni sabi ni San Pablo, ning hulita inampon kita kan Diyos bilang mga akin niya, kita man mag-apod sa iya ning Aba o Ama. Kaya man kung kita nasa tahaw din kaugmahan, asin orog na kung nasa tahaw ning kahorasaan, yaon ang satong Diyos Ama na nakikisumaro sa to, asin nagwawaras ning mga grasya, kudita siya tunay na Ama. Abang rahay na sa pagpopoon niya to, kang taon ning katekismo, kasabay kan bagong taon kan simbahan, inienot niya to ang paghorop-horop sa Diyos Ama na iyo ang kagtao kang buhay asin gidikanan kan gabos, kaya siya inaapod na kaglalang kan langit asin daga. Ang paglalang, iyo ang paggibo hali sa mayo. Ang Diyos sana ang may kapangyarihan kay ni. Dai siya nangaipo nin anuman sa paglalang niya kang kagabsan o universe, lalo na kan mga linalang na may buhay. Ang architect, engineer, foreman o karpintero nangangipo ning mga materyales sa pagtukdo ning harong. Ang paraukit nangangaipo ning mga kagamitan tanganing makahimo ning estatwa. Ang inventor nangangaipo ning kombinasyon ning mga bagay tangani makapaluwas ning bagong kagamitan. Ang aghamasin teknolohiya kadakulon ng naidulot para sa progreso. Makamundo lang nakadakul mang lugod ang nagahali sa Diyos sa saindang buhay, imbes na magrarom ang saindang pagtubod huli sa mga nadidiskubre nindang mga nangangalasan na sa kinaban. Sabi nga ni Santo Tomas de Aquino, ang maray na orden sa estruktura kan kagabsan o universe, saldang mga bituon asin planeta, kadagatan, asin kabukidan, kan kinaban, kan mga kabtang kang tawo, mga hayop, kahoy o pananom. Ini nagtutukdo sa Diyos noon na arkitekto nagdisenyo kay ning gabos, tadaiman ini kayang gibohon, kan tawo o isay man nalinalang. Ang mga nangangalasan kang paglalang,
magayon na magdara sa to sa pagsamba asin pag-umaw sa kagibo kaining gabos na iyo ang Dios Ama. Sa enot na libro kang Biblia, yaon ang istorya kan paglalang. Hari sa mga istorya na naging mga tradisyon asin pinagpasa-pasa sagkod na tinipon asin binilog sa sarong libro. Ini inapod na libro kang Genesis. Kulita, mababasa niya to ang istorya kan ginikanan o kapinonan kan kinab-an. Kan tawo dawakan mga banwaan asin mga nasyones. Igwaning duwang istorya sa paglalang. May kaiba sa pagkaistorya sa pagsunod-sunod kang paglalang. Alagad dapat bakong literal ang pagsabot kay di. Ang mahalagang mensahe, iyo na dilalang kan Dios ang langit asin daga. Igwaman duwang istorya sa paglalang kang tawo. Ang enot nagsabi na linalang kan Dios ang tawo, lalaki asin babae, linalang sinda. Ang ikaduwa, mas dramatic, lalo na ang paglalang kang babae. Digdiman ginamit ang pangaran na Adan, na buot sabihon tawo o enot na lalaki. Asin Eva, na buot sabihon inakan gabos na may buhay. Alagad, sa liwat, dapat bakong literal ang pagsabot niya to kaini. Iguanganing kahaputan na kanang tawo linalang kan Dios sa rosa ng lalaki asin sa rosa ng babae o bilog na rasa ning tawo ang sa iyang linalang. Sa liwat, sa boto niya to na ang mensahe iyo na linalang kan Dios ang tawo sa iyang ladawan asin kabaing niya. Bako kitang hali sa ukay, kabalang, kundi gikan kita sa Dios. Huli sa iyang pagkamaot, asin kabotan, na makahiras kita sa iyang kamurawayan, linalang niya kita. Katakod kang Dios na paglalang, yaon ang Dios nun na pag-antabay, asin pagmagno o divine providence. Nahuli kaini, ang Dios Ama, nagtatao nin Dios nun na pagtabang, tanganing mautob, ang kabotan, asin katuyuhan niya sa paglalang niya kan kagabsan. Lubos ang pagkamuot sa to kang Dios Ama, kaya ngani pinadara niya sa to ang Dios Aki asin Dios Espiritu Santo. Tanganing tunay mang nagad na makamtan niya to ang danay na buhay, kaugmahan asin kamurawayan sa kahadayan kang Dios. Alagad, hurita kay ba sa paglalang sa tawo ang sadiring kabutan o free will, yaon sa to ang pagsimbag sa pag-alok kang Dios, day niya kita pinipirit. Ang pagmidbid, pagkamot, asin pagtubod sa Dios, kay puhan na maghali sa sadiri niyatong kabutan. Kaya, sa kairaroman kang sa tong isip asin puso, hawak asin kalag, sa kabilugan kang sa tong pagkatawo, kita magsaksi, buot ko ang Dios. Magduko asin magtuninong na kita sa pagpamibi. Nagtutupot ako sa Diyos amang makakamhan, kaklalang kan langit asin daka, asin ki Hesukristo aking pugtong niya. Kakurangnan ta ipinangitam huli kan Espiritu Santo namunta ki Virhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nakatan asin ilinupong, huminilik sa mga katan kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga katan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali tuman mapalik sa paghukom sa mga buhay asin mga katan.
Nagtutupod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko sa parupakinabang nin mga santos sa pagpatawad nin mga kasalan sa pagkabuhay liwat nin laman sa buhay na taing kasakuran. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin iliubog. Binilig sa mga galang, panikatulong aldaw, nabuhay liwat walet sa mga galang, suminakat sa natutukaw sa Diyos, ang Diyos Amang makakamhan, halep duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang